Nis, mhata clog hartíoplártain sin sa Mícheál nó ar Scoil. Breanasús a go bheice tú céan táim inise. Cén sais cloga, mas clog bar seothe, cábhar an láimh mór is cábhar an láimh beag. Tá muid go breanú inise a chupla clog an seo. Go bheice muid céan táim atain. Beidir gan ar dús. Tá an láimh mór ag sé a sé imi leabhalla timpeall, agus tá an láimh beag idir an 9 agus i 10. Cén táim é? Leabhar tar éis an 9, tá ceartagaí. Trí muid cuppa ceann eile. Láimh mór ní sé go 9 an uair se, an láimh beag, beag nach ag 4. Cén táim é? Cearúch an 4, mar sib. Is bhíon gan seo. Tá an láimh beag díreach bailí 2 agus tá an láimh mór ní sé ag 3. Cén táim é? Cearú tar éis a 2. Tá muid cuppa ceann eile cup seo. Tá an láimh mór ag 11 agus tá an láimh beag ag 7. Cén táim é? 5 chun 7 an ceartad. Ceann seo. An láimh mór ag 9, an láimh beag, beag nach ag 1. Cén táim é? Tá ceartad, tá sé cearú chun 1. Ceann amháin eile inis. Tá an láimh mór ag 8, agus tá an láimh beag, beag nach ag 5. Cén táim é? Tá sé 20 chun 5. Mar sib. Nis, breann muid ar 3 chlog seo. Agus bhfuil ceachtar an 3 chlog sin in anna insead chuin gúil sé 5 chun 7 ar maidin, nó sanniche, nó 4 chun 1 ar maidin, nó tróna, nó 20 chun 5 ar maidin, nó 20 chun 5 tróna. Ní le sain breann ar 3 chlog sin bhfuil sé iarnóin nó ribhnóin, bhfuil. Mar sin, úsáideann muid an cineál clog seo, an clog dírithe, nó clog 24 uair. Fechar seo, amsir seo, tá sé 15 tríocha. Tá na huaireanta, tá na nóméid, agus tá rud ar a dtugtar idir stad, idir an 2 uimhir. Nis, I breanú ar seo, tá sain bhfuil sé ribhnóin nó iarnóin. Tá sain dar nóid gur 9 gur bin 2 go chlog. Tá sé imi thar 2 mar sin tá sé san iarnóin, agus tá sé imi 3 uair a chloig thar 2 mar sin tá sé leabhar tar éis 3 san iarnóin. Breann inis, cad an difriocht idir 2 agus 4 cúideag? Well, feicim muid bhfuil 2 cúideag, nó carú éis 2 an dá am, ach 2 cúideag ribhnóm, mar ní an cháireach le caite agus níl sé bailach níl sé teacaí go dtíon 2 fós. Ach an seo, a sé carú éis 2 san iarnóin, mar tá cheadú uairach le 10 caite aige. Bhí gan seo, leabhar éis 6 an dá am, a feicim muid 6 tríocha, bhfuil sé ribhnóin, agus 8 tríocha, bhfuil sé 6 tríocha iarnóin. Nis, cé acu clog a thuspáin an Thomas Luche, cúpla clipin sin seo. Tá 40 tríocha, tá 8 tríocha, tá 22 tríocha, agus tá 21 cearcha 5. Cé acu is Luche. An ceartad, bí 8 tríocha, mar níl sé builte ar 2 fós, agus tá chodéile ar fad san iarnóin. Trim is ceann amháin eile go seo, cé acu clog a thuspáin an Thomas déanaí, 7 10, 8 tríocha, 22 cearcha 5, agus 11. Cé acu is déanaí. Tá 7 10 an lua, 8 tríocha, 22 cearcha 5 nó 11. Can is déanaí? An ceartad 22 cearcha 5 mar tá 2 uair is 2 caite aige nach bhfuil.